Hatunun Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Bapak Ibu yang saya hormati, alhamdulillah di malam hari ini kita bisa bertemu lagi, bisa kajian di Masjid Ahsanul Mahmudah. Mudah-mudahan Bapak Ibu senantiasa sehat Bu ya. Dan sehatnya pun bukan sehat yang biasa, melainkan mudah-mudahan sehat yang wa'afiat, sehat yang bisa digunakan untuk ibadah kepada Allah dengan semaksimal mungkin. Dan mudah-mudahan kajian ini bisa menjadi wasilah agar Allah memudahkan langkah kita menuju ke surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sholawat serta salam mudah-mudahan tercurah ke panutan kita semuanya, yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga, sahabat, tabiin, kemudian tabiut tabiin sampai kepada kita malam ini. Mudah-mudahan Allah izinkan kita bisa bertemu dengan beliau dan kita nanti bisa diizinkan pula untuk bisa masuk ke surga dan bertetangga dengan beliau di surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, Bapak Ibu, tema yang akan dibahas di malam ini terkait siapa yang dimaksud dengan wali-wali Allah, kemudian bagaimana nanti tanda-tandanya atau ciri-cirinya, apakah kita nanti masuk ke dalam golongan tersebut atau tidak, atau siapa orang yang menjadi wali Allah itu, apakah yang ada di YouTube, ada di tontonan, apakah ada di televisi, atau siapa, atau ada yang pernah kita baca-baca bukunya itu wali itu siapa. Nah, apabila Bapak Ibu ternyata masuk, silahkan Bapak Ibu menambahkan, jadi tidak hanya 9, berarti Ibu yang ke 10 ya kan. Yang sekarang beredar adalah wali songo, berarti kan songo itu 9, nanti Ibu bisa masuk lagi ke sana 1 jadi wali kelas ya. Ya banyak, siap Bapak Ibu. Calikna tos nyaman ta can, sok nyamankeun heula, sok calikna nyamankeun. Bapak yang di luar, kalau di dalam masih ada silahkan masuk Pak. Tos pinu pisan. Ibu atas, oke siap ya. Nah Bapak Ibu, tadi sudah diterangkan bahwa di malam hari ini tema yang akan dibahas yaitu mengenai tentang wali-wali Allah. Yuk kita mulai. Bapak Ibu, kita awali dengan pendahuluan ya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda. Rasulullah, Bapak Ibu, pernah mengatakan seperti ini: ada sesuatu yang paling aku takutkan menimpa kalian ketimbang dajjal. Nah, kemudian para sahabat bertanya, Rasul, apa yang paling mengerikan, apa yang membuat kita jadi was-was, khawatir? Maka Rasul menjawab, ulama su. Kalau di bahasa Indonesia Ibu, di bahasa Jawa, su itu baik, itu su. Tapi Bapak Ibu, kalau kita lihatnya di Arab, su itu buruk. Jadi kan di kita ada kan, saya baca asal usulnya Soeharto, itu kan su itu baik, harto itu kan harta, katanya gitu, harta yang baik tuh. Jadi su itu kalau di bahasa Jawa itu artinya baik, tapi ternyata kalau kita tinjau di bahasa Arab, su itu artinya buruk. Jadi kalau ulama su adalah ulama yang, nah aneh. Apa anehnya? Seharusnya ulama itulah orang yang berilmu, orang yang paling ngerti, orang yang paling takut kepada Allah. Tapi justru ternyata
orang ini derajatnya paling buruk. Nah Bapak Ibu, saya cerita sedikit bab Dajjal ya. Bapak Ibu, Dajjal namanya sama dengan Nabi Isa, yaitu Al-Masih. Apa itu Al-Masih? Al-Masih itu diambil dari kata masaha. Itu di bab wudu ada, ida kungtum ila solati pagsilu wujuhakum wa aidiakum ilal marupik wamsahu. Tuh, wamsahu berarti masaha itu artinya mengusap. Jadi disebut tuh Nabi Isa Al-Masih. Nabi Isa dua pengertiannya. Al-Masih itu ada yang artinya dia tidak pernah berada di dalam satu tempat kemana wae. Ada juga Al-Masih itu artinya yang mengusap. Nah jadi Nabi Isa itu Bu pindah ke tempat ini, pindah ke tempat ini, pindah ke tempat ini. Jadi enggak satu tempat, disebut Al-Masih. Nah ibu juga sama, kalau ibu di imah tetadek cicing kemana wae terus, maka disebut grup Al-Masih. Siap Bu? Ibu membuat grup baru ya, grup Al-Masih. Jadi ibu-ibu anu pernah cicing di imah ya. Siap Bu? Siap ya. Nah itu yang pertama, artinya yang mengusap. Nah Dajjal sama namanya seperti Nabi Isa. Kenapa disebut Al-Masih? Maka Dajjal pun kalau mengusap itu yang tadinya beriman bisa jadi kafir. Nah mengusap di sini apakah diusap gitu? Apakah dengan pengaruhnya? Makanya jika nuka usap sadayana. Dan kenapa Dajjal disebut Al-Masih? Karena Dajjal tidak pernah berada di satu tempat, kemana-mana. Nah itu jadi disebut Dajjal Al-Masih. Nah kata Rasulullah, aku kenapa terada khawatir jeung Dajjal mah. Kata Rasulullah, justru yang aku khawatirkan nanti pada hadis yang lain mah Rasul. Wis ampun. Al-Masih Nah justru yang paling khawatirkan pun kalau di hadis ini ulama, di hadis yang lain yang dikhawatirkan ke Rasul naon? Syirik kecil. Dan hadisnya ada sama. Kata Rasulullah, yang paling aku khawatirkan menimpa kalian ketimbang Dajjal, itu dari yang lain mah syirik kecil, yaitu riya. Nah kalau yang di sini mah yang aku tak khawatirkan ketimbang Dajjal itu adalah ulama su, ulama yang punya perangai yang buruk. Yang seharusnya mah ulama itu contoh, iya malah tenyontoan. Jadi buruk. Jadi Pak lamun aya jalmi buruk terus buruk wajar teu? Ini lamun aya jalmi buruk terus buruk wajar teu? Wajar. Kenapa? Buruk atuh dah. Yang kedua, Bapak Ibu, kalau ada orang biasa buruk wajar? Wajar. Kenapa wajar? Moal ngaruh. Moal ngaruh, Pak. Tapi kalau ulama ucapannya didengar, tingkah lakunya dituruti, tiba-tiba buruk, kebayang Bu ruksakna ya agama ya biani. Lamun aya orang biasa buruk dateng ngaruh, dia individu sendiri. Tapi kalau aya ulama buruk nu ruksak saha ya, umat atau Pak ruksak, karena ulama mah didengar dan dituruti. Tuh saya tadi gitu, tuh saya tadi gitu. Apalagi kalau sudah mengatakan kesepakatan pada umumnya mayoritas kemana gitu. Nah maka nanti Ibu ada yang disebut dengan kebenaran menurut orang banyak. Kata Quran temenang kata teh. Tuh cenajang langkau mengikuti prasangka orang-orang banyak. Bisa jadi prasangka orang banyak itu hanya akan membuat kamu jadi sesat. Kebenaran mah mutlak dari Allah. Terus di ayat yang lainnya, apabila kebenaran itu sesuai dengan hawa nafsu, maka yang rusak itu langit dan bumi. Bubuk Pak. Lamun kebenaran nilainya ku otak, makanya kebenaran mah nilainya teh Pak wahyu alias ku dalil. Lamun ke otak Pak ke penafsiran beda-beda. Nah itu sama. Jadi ayat ulama-ulama nanti yang punya perangai buruk. Itu kata Rasul, aku lebih khawatir kepada kalian ini menimpanya dibanding dengan Dajjal. Siap lanjut nih Pak. Nah ulama anu buruk teh yang seperti apa nih lanjutannya? Quran surat Al-Jasiyah ayatnya 23. Aparo'aita manit tahoda ilahahu
hawahu. Apakah kamu tidak memperhatikan orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya? Tuh Pak, apakah kamu tidak memperhatikan jalmi-jalmi anu ternyata menuhankan hawa nafsunya? Bapak Ibu, nah di internet ada orang yang menuhankan ilmu pengetahuan. Ayah Pak, sampai dia cerai dengan istrinya. Nah saking ketakutannya, nah suami abi jadi belok ya. Nah, makanya dia Pak tuh ketika dia membuat film, itu filmnya bagus-bagus karena dia emang menuhankan sains. Akhirnya dia cerai. Maka apa? Orang ini kalau membuat film itu pasti bagus-bagus semuanya. Karena dia memang Tuhannya itu. Tuh, tapi seolah-olah keren, seolah-olah dia itu modern otaknya. Mohon maaf Pak, ini sudah direkam oleh Al-Quran 14 abad yang lalu. Ada orang-orang yang menuhankan hawa nafsunya dan mereka itu kenapa disesatkan ku ilmuna. Tuh, Allah membiarkan sesat itu dengan ilmunya. Kan aneh, seharusnya ilmunya itu membimbing dia ke jalan yang lurus, tapi dengan ilmunya itu dia jadi sesat. Kenapa? Karena mereka memperturutkan hawa nafsu. Sementara Bapak Ibu, hawa nafsu itu kecenderungannya kepada kejahatan. Quran surat Yusuf ayatnya 53. Yuk dibuka Qurannya. Quran surat 12 ayatnya 53. Ayah Bu, tengah-tengah aja kata Nabi Yusuf ada. Nah cenah ieu hawa nafsu teh itu selalu kecenderungannya kepada kejahatan kecuali hawa nafsu yang diberi AA. Ayahnya hawa nafsu yang diberi AA. Ada Pak terjemahnya enggak? Ada ya? Nah berarti Bapak Ibu, upami Ibu lamun sasarangan wae jeung abi itu insya Allah lurus. Apa urusan Pak? Hawa nafsu yang diberi AA. Ayo Bu, jadi Bu pengen lurus ke hidupnya bersama ayo punya diberi rahmat. Nah lihat burung musala, kata Rasulullah setiap penyakit itu bakal aya obatna. Hiji anu teu aya obatna mah yaitu tua. Dan semua pun akan menua. Satu yang tidak akan pernah tua, hawa nafsu. Hawa nafsu mah ngora wae. Ibu kedap deui ganya yang ngunyar geura sok geura. Berarti ibu naon? Kolot eta teh. Tapi nganggap kolot teh moal. Bapak Ibu nggak percaya? Silahkan reuni SMP. Ibu teh misalnya SMP tahun 83 misalnya teh ya, atau ibu SMP tahun 80, kira-kira angkatan 80 SMP lahir tahun berapa kira-kira? Nah kalian 70-an ya. Lamun ayeuna eta jalmi reuni karolot teu? Oke, tapi lamun dijeng ketemu jeung teman-teman SMP ngarasa ngora teu? Bapak Ibu, saya pernah Bapak Ibu ngisi ceramah itu SMP angkatan 80. Saat saya ngaji itu jorok lah. Jadi teman-teman, ayo pas saya datang, ayo usah ramat, cari-cari gitu ngomong teh. Geus beres ngaji, Pak, joget deui eta teh. Ngomongna naon? Mumpung keur ngora, para mah geus reo da teh joget deh. Tapi lamun jeung teman-temannya mah ngarasa ngora. Contoh deui. Bapak Ibu, lawan Bapak Ibu ayeuna goes nyalira, lamun capek kumaha? Capek teu kuat aduh. Istirahat mah istirahat, tapi lamun jeung teman-teman mau aku naon? Gengsi. Pas goes aduh capek, maka temannya berkata lemah ngagedur teh hawa nafsu, ngagedur akhirna naon? Ngudag teu? Ngudag balik ka imah egang. Nu tadi nama goes teh yang bisa ibadah mah sehat tapi jadi madorot, malah jadi teu bisa ibadah gara-gara non hawa nafsu.
Tayigi sami yang seharusnya ulama ini teh mendekatkan diri kepada Allah akan menjadi pewaris surga, tapi justru dia teh malah menuhankan hawa nafsunya, dijual ke ulama anana jadi we ulama su tuh. Nah itu Bu. Nah kemudian Bapak Ibu tuh Allah telah mengunci mati pendengaran dan hati mereka serta poek we Pak. Dia seolah-olah teu aya Allah teh Pak. Dalam bener dia itu menuhankan ilmu pengetahuan, seharusnya dia itu kalau sakit cager Pak, kan ku ilmu. Saya ulang lagi, kalau emang bener Pak orang ini menuhankan ilmu pengetahuan, seharusnya ku ilmu nah dia tidak boleh mati. Kalau gering cager kan ku ilmu. Tapi kan dia lupa bahwa ada kekuatan di luar itu. Tapi mereka teh disesatkan ku ilmuna, makanya Allah mengunci matana poek, hatina ge poek. Jadi seolah-olah tidak ada Pak pendengaran yang baik teh. Iya we terus iya. Tuh. Lanjut Pak. Terangkanlah kepadaku tentang orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai tuhannya. Maka apakah kamu dapat menjadi pemelihara atasnya? Apakah kamu mengira bahwa kebanyakan mereka itu mendengar atau memahami? Padahal tuh mereka itu tidak lain seperti binatang ternak. Nah Ibu, orang yang selalu mengikuti hawa nafsu Pak, siga binatang ternak naon kerame ieu breng milu, kerame ieu breng milu. Ibu ayeuna kan gituannya, kerame boneka labubu meuli labubu. Aya Bu? Uningat teh labubu? Sampai Pak meuli boneka labubu, abas beli teu? Bu, meli boneka lah Bu 10.000 sampai ke 5 juta anu ngagantung di atas. Tile Pak kerame breng milu teu aya Pak teu boga pendirian. Habis barangkali ka Ibu ngobrol. Ibu acuk cukup teu 20 hiji. Wene Ibu cekap teu acuk di bumi 20 hiji. Kirang oke tambahan 7 deui. 28. Cukup teh Bu? Aslinya lamun Ibu acuk di lemari 28 dan lebih dari 28, maka siap minggu depan sedekahkan ka dia. Insya Allah moal ngaji. Daripada kudu sedekah mending moal ngaji. Padahal Ibu teh cukup Bu 28 teh. Jadi bulan depan pakai nu eta deui. Hari kedua pakai anu bulan kamari kitu terus dia 28 teh muter terus we. Cukup sabenerna mah. Makanya kalau kita berbicara kebutuhan, kata Allah, kami akan cukupi kebutuhan. Tapi kalau urusan keinginan, dunia yang gede ini pun tersanggup mencukupi keinginan. Kayak manusia mah akan merasa cukup apabila sudah mulutnya tertutupi oleh tanah. Lihat hadisnya, apabila anak Adam diberikan emas segunung Uhud, maka dia akan mencari emas gunung Uhud yang kedua. Dia dapat gunung Uhud yang kedua, maka dia pun akan mencari emas gunung Uhud yang ketiga. Dia akan merasa puas apabila mulutnya sudah berada di alam kubur. Kek disedinya cukup ya Allah nya da geus maot. Sepakat Bu? Tah eta teh artinya teh menuhankan hawa nafsu, ngegugulung we hawa nafsu. Ibu, saya nanya lagi. Kalau Ibu ketinggalan handphone, leuwas teu? Oke, lamun katinggalin Quran. Oh, dah Quran ak barena ge. Lihat katinggalin Quran masukan ruas teh. Kata handphone, ya Allah handphone katinggalin teh. Nanti di masa depan Bu, kata Rasulullah, bahwa di akhir zaman manusia akan kembali musyrik, akan kembali mempersekutukan Allah. Salah satu nanti bisa jadi inilah yang akan menjadi Tuhan manusia nanti mah. Kadieu terus Pak. Merasa tepede lamun katinggalin informasi. Kayak informasi teh pang up to date na. Orang teh dina handphone ilmu pengetahuan, dina handphone informasi wala sagara. Tapi bab tentang informasi masa depan lewat Quran mah teu Pak sugan aya penasaran, sayang penasaran ya lewat Quran masa depan teh kumaha. Henteu. Jadi karena Quran mah kadang-kadang orang teh henteu sedih-sedih acan, kemudian teu cerik-cerik acan, dibaca ge buat teu ngarti, tapi karena informasi mah seolah-olah dia teh pang up to date. Nah hati-hati Pak. Ada orang yang mempertuhankan hawa nafsu, ngagugulung we hawa nafsu mah mendorong lagi karena kebinasaan. Hati-hati Pak ya. Nah terus Ibu lanjut tuh
Mengapa kamu menyuruh orang lain mengerjakan kebaikan, kebaktian, ibadah, sedangkan kamu melupakan dirimu dari kewajiban itu? Padahal kamu sendiri membaca Al-Quran. Itulah gampang Pak. Iya ayat asal usulnya turun ke Yahudi, ke Bani Israel. Lamun ayat iya turun ke bapak ibu gantos we ieu na. Ya anjeun teh aya kabatur cenah miwarang kebaikan, ya ulah kikituan orang ini sendiri itu tengah lakukeun. Padahal kamu sendiri teh sok maca kitab Al-Qur'an gitu Pak. Cung anu kitu. Sedekah enggal sedekah aya dia sendiri henteu. Hayu ibu ngaos manehna mah henteu. Anu kitu teh Bu. Aya nu sok ngirim player ka batur tapi manehna teu ngaji. Saha? Kirimkeun ka batur bilih bade ngaos mangga aya manehna mah? Anu kitu teh? Saha? Eta teh calo. Ya kan? Ayo Bandung manehna ka Bandung teu? Kuduna mah? Ulah ibu nah bapak ibu urangi kan gitu ke batur hayu jalan hei ibu ulah hilapnya dia sendiri melupakan kena kewajiban punten bisa kalau bapak tadi berangkat ka dieu ti payun bapak teh kedah nama teh kenging dipengker lamun bapak teh posisina tadi teh di payun angkatna bapak teh di dieu ta posisi teh di payun. Bapak jangan sampai kebaikan dikasih ke orang lain. Bab akhirat mah lawan bapak bab duniawi aya ibu-ibu naik angkot terus atau naik bus kota hamil bapak calik maka bilang ke ibu pegel mohon sok atuh calik bios abi nu naon anu ngalahun apa mah kumaha teh. Iya ya pelanggaran teh ya. Iya pelanggaran. Ibu pegel sok atuh mangga abi nu ngalahun. Mangga calik bios abi anu berdiri namina isar bahasa Arabna. Ta eta Pak dalam duniawi mah korbankeun kepentingan orang sok ibu karunya. Lamun bab agama teu meunang. Urang mah kabatur bapak saya ya bapak kapayun Pak ya kosong kene jajaran di payun mangga kabaturkeun bapak mah diberi ontak mung tak ieu teh mah teu kenging bapak ge sami kalau bapak angkat tadi pertama kali angkat tos maghrib tadi ya tadi anu nguan isya di dieu tah bapak teh di dieu cicing teh bapak teh kurang pangarepna lain nyarempon di tukang bade ngarobrol lebar daripada ngarobrol mah mending Pak zikir. Kemudian bapak teh subhanallah atau Pak di dia maca Quran heula menang sajud sambil nungguan abdi teh. Tuh lain ditarukang bade kieu aduh leungeut. Gitu. Ini tuh cenah padahal kamu teh apa tuh? Mengapa kamu menyuruh orang lain mengerjakan bapak kapayun. Ya nu leuwih parah naon Pak? Aya di urang sukenya. Padahal mah papuntennya dari dia mah teu aya pagar ayu. Ayo nu kieu. Mangga apa ka ditu? Ayo kitu teh. Padahal manehna ge naon da mustami sarua. Pak ka ditu Pak. Jawaban itu manehna Pak geus beres ieu pinuh, manehna di tukang eueuh gawe teh Pak. Ayo kitu teh. Di mana Bu? Di moal aya di dieu mah. Ayo kitu teh. Kan nah make kudu diaturkeun we antep atuh manehna geus pangarepna cicing tah kieu lain ngatur-ngatur batu akhirna naon ya kan geus kitu manehna di tukang kan rugi atuh manehna pangharepna kuduna ge tuh ulah nyuruh ka batur kebaikan manehna sendiri binasa padahal kamu teh apal hadisna padahal kamu teh apal Qur'ana sakitu Pak tuh gawe handapna tah ieu rasa lemah. Wahai orang-orang yang beriman, mengapa kamu teh omdo? Ya, omdo itu Bu. Mengatakan sesuatu yang tidak kamu kerjakan, kamu malu omong ayo kerjakan teh gitu tuh. Maka kata Allah,
kabur maktan indallah Allah teh murka ka jalmi ongkoh apa tapi teu ngalaksanakeun. Punten panya da imah tara ka bapak mah ka ibu-ibu. Ibu tinggali da bapak mah tara nyatat maksudnya gitu maksudnya ya. Ibu-ibu kan nyatat nyali eta buku geus beak sabarhiji. Geus beak opat. Pertanyaan eta nu opat beak buku diamalkeun teu? Henteu. Tuh. Kabur maktan indallah. Bapak diamalkan Pak. Kamari terangkan ada majelis ilmu tanpa pengamalan hanya akan menimbulkan kesombongan. Sementara Bapak Ibu lamun melak tangkal teh lain seukur melak hungkul tapi hayang jadi buah amin naon meh katuang meh manfaat atau dibagikeun ieu buah ke orang lain tuh manfaat. Bapak Ibu melak bari ngaruksak akarna ka imah mah ruksak Pak sombong. Taigi sami Bapak Ibu. Bapak Ibu terus berapa puluh kali ngawas ka dieu tapi akhlak terobah-robah batin menunjukkan Bapak teh naon ka dieu niatna. Mohon Bapak ngawas ka dieu tapi hate terobah-robah heuras wae menunjukkan hate urang teh heuras. Lamun heuras teu omayan wae maka akan menimbulkan kematian hati. Disebut lagi hati kalian teh mengeras seperti batu, malah lebih keras lagi daripada batu. Ongkoh disiram ku ngaji wae tapi akhlak terobah-robah wae. Tuh kata Allah kabur maktan indallah. Allah teh murka ka jalmi ongkoh apa tapi teu ngamalkeun. Duh Ustaz sieun nya tapi moal ngaji deui leuwih parah eta mah kumaha. Aya hadisna Allah tidak akan menerima amal tanpa ilmu. Tuh jadi beunang duanana anu teu ngaji ngamalkeun sesuatu moal tarima. Ibu kunaon tengah gosip, oh batur Ustad moal menang pahala ngomong gitu mah. Moal karena ngomong gitu mah teh ilmuan. Tapi kieu, ibu kunaon tengah gosip, Ustad izin aya Allah, ta eta mah berilmu ngomong gitu mah. Kata Allah kami pasihan pahala ka anjeun. Tuh Pak, ya. Handapna tinggali. Tuh. Tah Bapak Ibu kada hati-hati urang teh Ustad cenah hayang abi teu ngamalkeun tapi dari masyarakat kumaha atuh ieu teh. Tuh, Bapak Ibu teh apal ilmuna, tapi ieu teh biasa sok berbenturan di masyarakat Pak rada keung ieu teh. Bisa teu istiqomah. Berat. Nya, tingali. Barang siapa yang mencari ridho Allah dengan sesuatu yang terkadang menyebabkan orang lain teh tidak menyukainya. Si ieu mah mawa karep sorangannya. Si ieu mah beda wae jeung batur, teu galib cenah Pak. Tuh yang membuat orang lain itu tidak suka. Lihat kata Allah, maka Allah pun akan meridhoinya dan Allah akan membuat orang lain itu ridho kepadanya. Ibu teh meskipun beda jeung batur, kata Allah aku ridho kepada kalian dan aku akan buat manusia itu bisa menerima kalian. Tapi hati-hati, kalau kalian mencari ridhonya manusia yang membuat Allah jadi murka, maka kata Allah aku pun murka kepadanya dan aku akan buat manusia pun murka kepadanya. Jadi tibaliknya tadi no urang teh sugan we atuh miluan nu kieu mah kita dianggap ku manusia teh sia mah bager tuh ame di aku. Ternyata kata Allah enggak, beda logikana Pak. Kata Allah aku akan buat manusia pun membenci. Jadi tibalik Pak. Ibu siap? Nu paling berat mah ulang tahun. Eta teh berat Bu, berat karena orang tahun itu aya wae dina Facebook unggah poe. Laun anu mawat mah duka teh teh. Ulang tahun mah pat tiap poe teh tring tring. Eta teh berat Pak, berat sobian. Geus kitu teh teu ngucapkeun, urang teh di lingkungan eta. Aing ngucapkeun teh urang teh apal eta teh meunang. Kata Allah, kalau Bapak bisa istiqomah, aku pun akan meridhoi kamu dan aku akan buat manusianya pun suatu saat akan meridhoi kamu. Tapi kalau Bapak Ibu napin plan kata Allah, maka Allah pun murka dan Allah akan buat manusia pun akan memusuhinya. Berat ya teh. Bapak Ibu anu membuat Bapak Ibu diolok-olokan mah pin plan, da lamun istiqomah mah moal. Lama kelamaan dia moal ngundang moal apa moal kalau Bapak nak sapal mah jeung namun berada di lingkungan yang hargaan si Ustad eta mah da tara mam nu kitu moal apa moal daikeun tah Ustad mah moal tara nu kitu mah da bakal ngaran moal dipaksa atuh Ustad moal hapunten abi tara nu kitu mah beres
berat Pak. Tinggal milih hoyong ridho Roma, hoyong ridho Allah. Hoyong ridho Allah atau hoyong ridho manusia, tinggal milih. Berat banyak. Bapak ibu mah kieu ngomongna baelah dicarekan ku Allah, Allah mah teu comel da. Manusia mah berisik gandeng. Padahal bapak ibu manusia berisik Pak. Da bapak ibu ge moal lamun gering ripuh itu moal ayah bapak ibu manusia nulungan teh moal, teman ibu ge teu nulungan tetep we ngadoana ge ya Allah tuh. Bapak ibu ketika bapak ibu ripuh itu bapak ibu teh moal, teman-teman ibu ge moal daratang moal. Tep anu bakal datang mah Allah, ya Allah aku teh kieu cek kalau teh ai kamu mah ari keripuh ka urang, ai mencari ridho di rumah manusia. Ini ari anjeun mah ari keripuh cenah datang ka kami, ari hirupna mencari ridho manusia wae. Halo. Ibu naon? Gantilahnya ku siksa kubur we nya. Merada meriang atuh. Tuh. Lanjut Pak. Nah. Saya akan bacakan siapa ulama anu ngajual agama teh ta ieu. Anu hoyong ridho manusia teh ieu Pak. Quran surat 7 ayatna 175 sampai 177. Dan bacakan kepada mereka berita orang yang telah kami berikan kepadanya ayat-ayat kami. Berarti naon? Bacakan kanjeun ieu aya hiji kisah tentang orang anu ulama. Ieu jalmi teh pinter. Quran katalar, hadis murudul, misalnya teh kitu atuh. Ieu mah baheula teh Bani Israil. Jadi Taurat katalar, kemudian perjanjian-perjanjian lainnya pun katalar, hukum-hukum katalar. Tinggal kemudian dia melepaskan gelar keulamaannya itu, dicoplokeun Pak. Tuh dicoplokeun gelar keulamaannya itu, lalu dia diikuti oleh setan sampai dia tergoda oleh dunia. Nah maka jadilah ia termasuk orang yang sesat. Padahal kata Allah kalau dia bersabar sedikit aja sebentar, teka goda, kami pun akan meninggikan derajat orang ini teh. Jadi ayah hiji jalmi kemudian Pak ditinggikan ilmu nate ku Allah. Tapi suatu saat si orang ieu teh Pak kagoda ku dunia. Padahal kata Allah lamun si jalmi nungguan sakedeung bersabar teka goda, kami akan muliakan ieu orang teh, akan kami buat Pak dibanggakeun di akhirat. Tapi ternyata dia melepaskan gelar titelnya untuk kepentingan manusia. Ya baik cenah. Dilepaskeun Pak gelarna. Hanya iya Bal'am bin Bauro ya. Nah kemudian Bapak Ibu tah ketika ia dilepaskan Pak gelarna teh, maka orang ieu teh ku Allah ge dihinakeun. Nah perumpamaan orang yang seperti ini kata Allah seperti anjing diberek mamen ngelel, jadi berek mamen ngelel. Tah itulah orang-orang yang mencintai dunia mah bakal kurang terus di pasian dunia kurang, di pasian dunia ge emang kurang we dunia mah. Tah ieu Pak ulama anu ngalepaskeun gelar ulamana hanya demi setetes dunia, tah sakecelak dunia mah cek Allahna ge. Nah Bapak Ibu ini saya akan cerita ieu teh siapa orangnya di Bani Israil, itu namina aya Bal'am bin Bauro. Ketika Nabi Musa bersama kelompoknya bersama Bani Israil suatu saat sudah melewati Mesir keluar, maka aya di satu tempat aya hiji ulama bernama Bal'am bin Bauro dan dia itu dekat dengan raja. Nah si raja ini Bapak Ibu tidak suka ke Nabi Musa, maka dia berkata ke Bal'am, Musa dan Bani Israil bakal menempati kota ini, aku nggak suka. Padahal Musa dengan Bani Israil keluar dari Mesir teh dengan izin Allah. Yuk cari tempat yang aman. Nah, kata si raja ini, aku nggak suka kedatangan Musa di sini. Maka kamu mah dan mustajab doana, orang pintar, orang jenius, orang soleh luar biasa. Minta doa kalau binasakeun Musa. Maka si Bal'am bin Baur ini teh nolak. Ya raja, bentar atuh kadoakeun buruk ka nabi mah atuh keung atuh. Sarua jeung ngajak perang ka Allah.
Maka bin Bauro nolak, mual teu wani ieu mah nabi, coba-coba ngabinasakeun nabi mah urang nu parah Pak. Maka si raja itu ngeluarkan duit yang banyak, diawur tah bisi hayang dunia ngan saya minta binasakeun Musa. Ternyata ketika si ustad ini, si ulama ini, si pendeta ini, si lab ini pas ningali duit, wow seueur Bu, maka dia pun ngalepaskeun gelar ulamana nya atuh kami eka doa ke Allah. Maka si ulama ini pun berdoa pas dia berdiri di atas bukit dan berdoa ke Allah, ya Allah binasakanlah kaum aku sakat seletot lidahna. Nu tadi nama ngomongna ya Allah binasakan Musa dan kaumnya kat seletot ngomongna ya Allah binasakan kaumna kadengen ku raja dihinakeun dipaehan mata di dunia hina di akhirat hina. Itulah orang yang melepaskan pada kata Allah lamun mah dia bersabar tolak ajakan raja ku Allah bakal dimuliakeun ieu ulama teh ieu ustad teh tuh. Tapi dilepaskan demi kepentingan dunia tah jadi we hina di dunia keneh ge tah urang ge kitu Pak. Lamun ngajual ieu agama demi dunia teh tah sigat ieu kasusna teh ku Allah diabadikan bacakeun tah ka jalmi supaya jadi pelajaran aya hiji ulama aya hiji pendeta rahib anu ngajual ayat-ayat Allah demi untuk duniawi bubuk di dunia kene hina tuh lihat Pak. Maka dia pun cenah tuh dah cenderung kepada dunia dan menuruti hawa nafsunya yang rendah. Maka perumpamaannya seperti anjing, jika kamu menghalaunya diulurkanlah, kamu membiarkannya dia pun tetap mengulurkan lidahnya. Demikianlah perumpamaan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Maka ceritakanlah Muhammad kepada mereka kisah-kisah itu supaya mereka teh berpikir sadayana. Amat buruklah perumpamaan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan pada diri mereka lah sendirilah mereka berbuat dolim. Tah dolim apal ayat tapi malah tengah malkan kunaha istiqomah ieu jalmi teh kalah dijual istiqomah teh untuk duniawi. Tah ieu teh Bapak Ibu bisa jadi ka urang ieu teh. Bapak apal ayat, ibu apal ayatna, tapi gara-gara ingin diaku ku jalmi, ingin disebut baik, baiklah keun ayat imah tutupan heula we seolah-olah urang teh nutupan Pak. Malah mah apalna datu ustad kumaha ieu teh kieu we tutupan seolah-olah Bapak teh teu apal ieu ayatna. Nah ieu teh perumpamaana geus aya na Quran. Halo. Bapak nararepeh kieu halo. Henteu Bapak imah aman teu ke di imah ieu mah tenang we. Keung Bu dihina di dunia aja dihinakeun ku Allah kemudian akhirat. Nah ayeuna apa tingali? Tah ieu tingali. Nu rada keung Bapak. Dahulu ayah sahabat Bu Hudzaifah naros. Dahulu orang-orang bertanya kepada Rasulullah itu tentang kebaikan. Ini dahulu orang-orang teh ka Rasulullah Rasul amal naon pangsaena tuh nana ya Rasulullah amal apa yang paling utama nanya teh karena itu Pak. Kata Hudzaifah mah aku mah enggak cenah nanya moal eta tapi aku akan bertanya kepada Rasulullah tentang keburukan. Kenapa? Karena aku khawatir keburukan itu teh akan menimpa aku. Maka aku bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dahulu kita teh pernah berada dalam kondisi jahiliyah dan buruk. Lalu Allah Azza wa Jalla mendatangkan kebaikan atau Islam ini. Apakah setelah kebaikan itu ada keburukan lagi ya Rasulullah? Maka Rasul menjawab, ada. Buruk, baik, buruk. Pan dulu jahiliyah buruk teh? Buruk. Allah datangkan Islam. Makanya kata Rasulullah, sebaik-baiknya generasi adalah generasi aku. Berarti naon? Kita dan para sahabat Rasul teh. Paham? Baik teh Bu. Nah, setelah generasi itu lewat, maka cenah, apakah Rasulullah setelah kebaikan ini akan ada keburukan? Maka Rasul menjawab, iya. Aku bertanya lagi, apakah setelah keburukan itu pun ada kebaikan lagi? Ada. Tapi sayang, setelah keburukan itu muncul kebaikannya mah aya kabut di jero eta teh. Aya kabut ya duhon. Maka para sahabat bertanya, Rasul naon eta kabut nu dimaksud teh? Ada kelompok orang yang berfatwa bukan atas fatwa aku, berfatwa bukan atas petunjuk aku, tapi berdasarkan otak dan hawa nafsunya.
zaman iraha ayeuna bisa jadi ayeuna bisa jadi wallahu alam engke aya jalmi anu berfatwa teh bukan ku petunjuk Al-Qur'an dan Sunnah tapi ku otakna daya kieu Bapak Ibu punten ya, jangan mengajari Islam dengan kata toleransi tos hatam. Ini Pak, jangan mengajari Islam kata toleransi tos hatam. Boro-boro ku Islam. Bapak Ibu pernah maca PMP, buku PMP? Nah, eta berarti kolot jelema teh ya. Dan nu diajar PMP mah kolot ya. Pernah PPKN anu warna beureum? Mohon maaf, saya samarkan namanya yaitu Tono dengan Christine. Mohon maaf bisi anu sami namina punten. Saya masih ingat Pak. Tono dan Christine adalah dua orang sahabat. Tuh, ini dua orang sahabat. Ini nabu PPKN. Tatkala Tono pergi atan, maka Christine menunggu di luar. Setelah Tono keluar Jumatan beres, maka mereka pun satu berteman kembali tanpa ada rasa mengganggu, paham? Tatkala Christine ke gereja hari Minggu, maka Tono pun di luar jualan cakwe sudah. Kita punya, awal cakwe maka Tono di luar menunggu sampai Christine beres beribadat kepada Tuhannya. Itulah dia. Ayeuna harap teh, itulah kerukunan umat beragama. Saya teh baca Pak teh. Teh dina PPKN baheula. Tapi ayeuna nu disebut PPKN teh, disebut PPKN. Ayeuna nu disebut toleransi teh orang kudu asup ka jero. Kudu asup ka jero kudu miluan. Bae atuh dikerudunge ka gereja we milu nyanyi-nyanyi. Itulah yang disebut dengan toleransi. Dan mereka pun datang ke orang mimiluan. Itulah yang disebut dengan toleransi. Padahal itu mah asimilasi perembauran. Nah Quran saya janganlah mempercampur adukan. Saya na Quran makanya ulah ngajarkan toleransi ke Islam. Islam tos hatam. Dina surat favorit ibu lakum dinukum. Tos beres agama dia buat dia, agama urangnya ke urang beres. Teu kudu ayat campur baur pages beres. Tapi orang mah menganggap tah mempatwakan tanpa dalil tapi otak jika nama ada mual paseanya lamun kieu mah seolah-olah otak dia di atas Quran tah. Nah terus gitu kumaha apa nyeli beliau kemudian sallallahu alaihi wasallam menjawab suatu kaum yang memberi petunjuk dengan selain petunjuk aku engkau mengenal beberapa di antaranya tapi engkau ge tuh orang mah kitu aya tapi aya nu nurut oge aya cenah tuh ayanya berarti maksudna naon aya nu pro dengan petunjuk eta teh aya nu kontra ibu nu mana ya namanya cenah memberi petunjuk bukan aku ibu nu pro nu kontra ya nu kontra tuh. Nah setelah itu tuh aku bertanya lagi apakah setelah itu ada kebaikan lagi ada keburukan lagi ya Rasulullah maka Rasul menjawab iya aya ini bu buruk baik tapi baik ini ayah kabut karena setelah itu buruk itu buruk. Nah dina zaman keburukan eta maka Rasulullah mengatakan tah dina zaman buruk mah ulama-ulama dai mubalik teh akan menyeru kepada neraka. Kan bingung atuh ongko itu nu mana atuh ceramah nu bener teh nya ikut kajian ieu nah ngajak neraka ikut ka dieu nah ngajak neraka tuh para dai-dai yang mengajak ke pintu neraka jahanam. Wallahu alam apakah hari ini apakah besok apakah nanti anak cucu kita yang mengalaminya bakal zaman anu zaman teh buruk teh jadi si mubalik teh ngajak teh bade ngiring moal ka neraka moal aing ngomong neraka mah tapi Bapak Ibu teh aliran teh sesat gitu teh aya dibungkus nama bungkus juga Islam tapi nah ternyata begitu ditelusuri dalil mah nah ibadah teu lain dalil ieu mah justru wah jauh pisan tah ieu nu ngajak ka neraka. Lanjut Bu. Nah barang siapa yang mengikutinya maka ia pun akan dicampakkan oleh Allah ke dalam neraka. Aku berkata kepada Rasulullah ya Rasulullah jelaskan tah eta dai nu eta teh nu kitu teh. Maka Rasul menjelaskan ciri-cirinya kepada kami. Beliau bersabda mereka teh jika kalian pisan wajahna jika kalian ngobrol lagi jika kalian berarti lain batur Pak ieu teh orang jelema keneh Pak
ustad nage ustad urang keneh cenah gitu Pak, ulama nage ulama urang keneh, rahib nage rahib urang keneh, pendeta nage pendeta keneh. Kalau gitulah bahasa orang apa baheula mah. Kan urang mah Islam berarti ulama nage ulama urang, mubalik nage mubalik urang, tapi na mubalik ieu teh ngajak ka mana teu puguh ieu teh. Tuh. Nah, kemudian Pak, aku bertanya lagi kepada Rasulullah, apa yang engkau perintahkan kepadaku jika aku menemuinya? Maka balik tuh kata Rasulullah, berpegang teguhlah pada jamaah kaum muslimin dan pemimpinnya. Lamun eueuh kumaha pan geus kacau kabeh ieu ge. Kaum muslimin geus kacau, pemimpin geus lalieur kabeh. Tuh cenah. Bagaimana jika tidak ada jamaah dan maupun imam? Maka Rasulullah tinggalkan semua firqah, semua kelompok nu itu tepuguh teh, dan cenah gigit ieu Al-Qur'an dan sunnah teh sampai anjeun maot bae sorangan ge. Tah bakal aya kondisi kitu engke mah. Saking geus kacau Bapak Ibu laeur. Aina Bu belum tentu wallahu alam ngan bakal kejadian ngan binih-binih sadayanya. Iya Pak, lamun teu buruk nu ieu ge berarti duhon atuh sakitu anu bersih, tapi aya kabut teh aya ulama, aya ustad, aya mubalik, aya penceramah, tapi dia memberi petunjuk bukan petunjuk Quran dan hadis, tapi ku logika. Asa keren logikana masuknya padahal mah selain Quran jeung hadis. Halo, tunduh teh sieun Pak ieu teh. Makana tadi sengaja saya bahas ieu teh Pak karena ayeuna kan bermunculan ieu teh ulama-ulama teh nu mana atuh nu kudu jadikeun patokan urang teh. Bapak Ibu, anu jadikan patokan teh kumaha Bapak Ibu mah kan ayeuna gampang terombang-ambing, aya broadcast. Oyag, aya broadcast. Oyag. Ustaz itu nu mana atunya? Jeung ibu mah ayeuna teh mohon maaf ya, kadang-kadang teu nanyakeun, langsung main telan terus. Ibu boleh kok bertanya, tapi aya adabna. Ustaz punten eta nu diterangkeun teh eta teh sohin teu boleh. Kalau eta ustadna salah di WA ku ibu atau tapi dibere surat, ustad punten eta teh keliru aya nu lepat, enggak jadi masalah. Tuh, ya. Lanjut Bu, ngali. Tah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan seorang yang berilmu, orang alim yang mengajarkan kebaikan kepada manusia, namun ternyata ia melupakan dirinya sendiri. Ai ka batur mah jiga nu nya tapi mana sorangan tengah malkeun, maka perumpamaannya kata Rasulullah seperti sebuah lilin yang menerangi orang sambil membakar dirinya. Jadi ai kabatul menerangan dia sendiri meleleh habis. Tah ieu teh Bu politik versus warnu kieu teh. Ai kabatul mah wah caang luar biasa, tapi dia sendirinya habis. Tuh. Tah iyalah nu paling sieun mah ayeuna tah orang ieu teh saha di akhiratna tah ieu orangna teh nanti di akhirat aya jalmi anu dibebaskeun ku Allah ka neraka. Ketika ka neraka Bapak Ibu orang-orang kaget penduduk neraka teh naros, ya pulan, bukankah Anda itu dulunya seorang ulama? Bukankah Anda itu seorang ustad? Bukankah Anda itu seorang dai bahalana mubalik penceramah? Namun kenapa kamu jadi tenggelam di neraka? Bukankah Anda itu yang selalu orang yang menyuruh kebaikan dulu nak? Maka orang ini menjawab, iya, akulah seorang pemberi kebaikan atau penyeru kebaikan. Namun ternyata ketika aku menyeru kebaikan, aku sendirilah orang yang melanggarnya. Aku tidak mengamalkannya. Dan bukankah Anda itu seorang yang suka melarang kemunkaran? Iya, tapi aku sendirilah orang yang mengerjakan kemunkaran itu. Maka Pak, nanti orang iya ususna nanti keluar. Nah, oleh teleponnya. Sahanya. Ya. Nah, Bapak Ibu, jadi Bapak Ibu, ketika orang ini nanti di akhirat keluar ususnya, maka pas keluar ususnya kaget Pak. Tah berarti orang ini teh siap-siap lamun kieu kelakuanna bakal usus keluar terus dan melit Pak, dina seperti keledai kieu melit terus. Orang-orang kaget semuanya. Ieu teh saha? Ternyata di dunia teh orang-orang yang penceramah nu kieu teh. Tah abi nu kieu teh Pak, nu keung mah. Sieun abi teh ieu teh. Bisi kabatur mah nyaangan, ibu nu beka ngarti, tapi abi sendiri binasa. Tah hati-hati. Bisi Bapak Ibu suatu saat mau jadi penceramah tah ayat.
Nah, Bapak Ibu kalau mau jadi penceramah, tolong perhatikan dalil yang ini. Bisi binasa. Berarti yang paling keren naon? Orang yang menyeru tapi dia pun melakukan. Maka setiap ada orang yang mengamalkan dari ilmu kita, maka pahalanya ngalir terus sampai hari kiamat. Tapi lamun orang batur mah arapal, orang mah henteu malah teu ngamalkeun, maka melit ieu usus nanti di akhirat. Tuh. Lanjut ya. Nah, enak terus ustad atuh aya nu wali tadi mah eta teh prolog eta teh. Sajameun prologna ge nya. Tah ieu mah 5 meniteun gitu we nama. Nah, Bapak Ibu, terus aya wali teh saha atuh? Apakah yang tadi yang dimaksud dengan wali teh? Lihat Pak, saya tidak akan mengatakan apapun. Lihat, saya bahasnya oleh Quran dan oleh hadis. Ngeli. Secara bahasa, wali itu artinya al-qarib, yang artinya dekat. Ya. Sedangkan yang dimaksud dengan wali Allah adalah orang yang beriman yang seakan-akan mereka itu dekat dengan Allah karena gemar melakukan ketaatan dan menjauhi kemaksiatan. Allah sendiri yang telah menafsirkannya tuh, geus lain ku ulama deui. Tapi Allah sendiri yang telah menafsirkan wali Allah itu dengan pengertian mereka yang beriman dan mereka yang bertakwa. Mereka beriman dalam hal-hal yang diimani dan mereka bertakwa dengan menjauhi maksiat terhadap Allah. Lihat cenah penjelasan Imam As-Sauquni dalam Fathul Qadir jilid 2 halaman 640. Kemudian sami jika Ibnu Taimiyah pun berkata, siapa wali Allah itu? Wali Allah adalah mereka yang beriman dan bertakwa. Terus beres. Ibu beriman, ibu bertakwa, layak mendapatkan gelar wali. Usaha ku Allah. Lain ibu ngomong seorang, abi mau wali cenah. Lah nya bener wali naon? Wali kukun ya. Nah, tuh Ibu, Syekh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di juga berkata, siapa yang beriman dan bertakwa, dialah yang menjadi wali Allah. Sepakat sadayana ge. Lanjut deui. Tuh, Ibnu Katsir rahimahullah pun menafsirkan Allah Subhanahu wa taala telah menginformasikan bahwa wali Allah itu adalah orang yang beriman dan bertakwa. Jadi kata Ibnu Katsir, siapa saja yang bertakwa maka dialah wali Allah. Jadi wali itu terpatok 9. Jadi tidak terpatok ke 9. Mangga Bapak Ibu, kalau Bapak Ibu emang beriman dan bertakwa, itu layak mendapatkan gelar wali. Wali Allah cek saha? Cek Allah. Bapak Ibu yang lu mual wali naon? Wali kuku. Ya, tuh. Syekh Ibnu Utsaimin rahimahullah juga menjelaskan dalam Syarah Riyadhus Shalihin, ya. Nah, bahwa wali Allah adalah orang-orang yang beriman dan bertakwa. Mereka merealisasikan keimanan di hati mereka terhadap semua yang wajib diimani, dan mereka merealisasikan amal soleh pada anggota badan mereka dengan menjauhi semua hal-hal yang diharamkan seperti meninggalkan kewajiban atau melakukan perkara yang haram. Mereka mengumpulkan pada diri mereka kebaikan batin dengan keimanan dan kebaikan lahir dengan ketakwaan. Maka kata Syekh Utsaimin, itulah yang disebut dengan wali Allah. Terus Pak, tah nu ieu sami. Tuh, saya ambil lagi dari berbagai pendapat. Wali adalah orang yang beriman kepada Allah dan apa yang datang darinya yang tercantum dalam Al-Quran serta terucap melalui lisan Rasulnya. Jadi nu disebut dengan wali Allah mah orang yang mengamalkan Quran dan sunnah Rasul gitu atuh. Nah, memegang teguh syariatnya lahir batin, lalu terus menerus memegang itu semua dengan dibarengi muraqabah, merasa diawasi oleh Allah, serta kontinu terus menerus dengan sifat ketakwaan, waspada agar tidak terjatuh kepada hal-hal yang dimurkainya, berupa lalai menunaikan kewajiban dan melakukan hal yang diharamkan. Tak ialah yang disebut dengan wali Allah. Beratnya tangke ku Bapak cek mun aya tampilna YouTube, tampilnya ieu, oh cenah ieu teh naon Bu? Wali Allah. Berarti bisa ngecek teu? Naon ngecekna? Iya we enak. Terus ngomongna kasar. Nah, engko wali Allah geuning ngomongna kasar, teu layak.
Paham? Istirahatlah 10 menit. Mau Ibnu Katsir, mau Ibnu Hajar, mau Ibnu Taimiyah, ulama-ulama yang lainnya sepakat ketika menafsirkan wali itu tidak ada yang keluar jalur dari penafsiran. Intinya dua. Jadi yang disebut dengan wali Allah itu siapapun yang beriman kepada Allah dan bertakwa. Paham? Siap, lanjut Pak. Tuh, inilah dalil yang tadi. Ini yang Allah langsung tafsirkan. Quran surat Yunus ayatnya 62 sampai 64. Tuh, barusan kata Kang Apip Ustaz, wali teh wawu itu artinya dan, li aku artinya jadi dan aku tenyambung. Eta mah kirata, dikira-kira tapi ternyata eta mah ya. Wali dalam bahasa Arab Allah tulisnya dengan aulia. Iya, aulia itu nanti bisa artinya wali, bisa teman setia, nanti kesananya teh ada pemimpin. Kan wali teh kan pemimpin, wakil Allah atuh. Nah, ingatlah sesungguhnya wali Allah itu adalah orang yang tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan mereka itu tidak bersedih hati. Kan Bu? Jadi wali Allah mah jalmi anu teu sieun ku sasaha. Dia tidak punya rasa khawatir karena dia dekat dengan Allah, dan dia pun tidak pernah bersedih karena selalu menggantungkan kepada Allah. Nah, dijawab oleh Allah, siapa wali ini? Yaitu orang-orang yang beriman dan mereka selalu bertakwa. Tos beres Pak. Itu langsung Allah jelaskan. Nah, orang yang beriman dan bertakwa mah mereka itu tidak akan khawatir dan mereka pun tidak akan pernah bersedih. Nah, ini buktikan Bu, apakah benar orang yang bertakwa itu tidak pernah khawatir? Apakah benar orang yang bertakwa itu tidak pernah bersedih? Ya iyalah pasti. Yuk dibuka Qurannya. Quran surat 7 ayatnya 35, posisinya tengah-tengah Bu. Quran surat 7 ayatnya 35, posisinya di tengah-tengah sampai ujung. Pamanit tako ayat wa aslaha fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Nyambung itu Pak. Dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah dan melakukan perbaikan dalam dirinya, maka dia oleh Allah akan dihilangkan rasa khawatir dan dia pun tidak bersedih hati. Nyambung tuh Bu? Di jalmi anu takwa mah moal khawatir, moal sedih karena dia selalu berada dalam pengawasan Allah. Ai urang kumaha ayeuna? Sieun duniana teu beunang. Sieun teu direspon ku manusia. Atuh lain ya wali Allah. Nah, kemudian kata Allah, bagi mereka berita gembira di dalam kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Tidak ada perubahan bagi kalimat-kalimat Allah atau janji-janji Allah. Namun janji Allah, dunia dia akan gembira, di akhirat pun dia akan gembira. Apa gembira di akhirat? Ya surga. Apa gembira di dunia? Ya diawasi oleh Allah, dijaga. Bu, Allah nggak jaga tuh orang beriman. Cek saha? Pernah maca? Oh deui cenah. Bu, Allah nggak jaga tuh orang beriman. Cek saha? Pernah maca? Surat Al-Qur'an ya. Surat 2 ayat 257. Bahas lagi Allah waliyun, surat ayat. Allah itu pelindung orang-orang yang beriman. Dia mengeluarkan dari
kegelapan menuju cahaya terang benderang aya. Sementara setan pemimpin, pelindung, tuh kan pemimpin Pak, pelindung orang-orang kafir yang menggiring manusia dari tuh terang benderang kehidupan ini menuju gelap gulita. Tah berarti bener tuh Allah ngajaga, berarti kehidupan dunia dijaga ku Allah tenang atuh ulah sieun aya Allah di akhirat, kabar gembiranya surga. Tuh lanjut Pak. Nah, mengapa Allah tidak mengajab mereka padahal mereka menghalangi orang untuk mendatangi Masjidil Haram dan mereka bukanlah orang-orang yang berhak menguasainya. Orang-orang yang berhak menguasai itu adalah orang yang bertakwa. Tapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Lihat Pak, tuh tili. Orang yang bertakwa mah moal aya kasieun. Tuh, kenapa Allah tidak mengajak mereka? Para mereka menghalangi orang untuk mendatangi Masjidil Haram. Mereka itu bukan orang-orang yang berhak menguasainya. Orang-orang yang berhak menguasai itu adalah orang-orang yang berarti tahke. Ciri khas orang yang bertakwa teh dijelaskan. Siapa wali-wali Allah teh? Wali-wali Allah mah orang-orang yang memakmurkan masjid, salah satu ciri na teh. Ayeuna kieu aya wali tapi taraka masjid. Pantai nyambung atuh. Saya kenapa Anda tidak sholat Jumat? Saya udah tadi. Bu, lihatnya orang-orang terjemahkan. Saya kenapa Anda tidak sholat Jumat? Saya udah tadi. Saya udah tadi. Hati saya mah udah di Mekah. Jasadnya aja yang ada di sini. Paham Bu? Kalau dia ngomong poe Jumat, enjing ngomong atau siang siang, pan ngomong aku lihat tidak Jumatan, tuh si geus beres Jumatan, ningali aya sena tuh Jumatan, saya mah udah Bu. Di Arab kalau kita jam 12 itu di Arab jam 8. Ini kalau dia berabimatos Jumatan si sehna teh dia pan ayah hiji mustami geus Jumatan ningali sehna teu Jumatan, ditanya kenapa Anda tidak Jumatan? Sehna ngejawab saya mah udah, hati saya mah udah di Mekah tadi udah Jumatan. Udah Jumatan kumaha Ibu? Arab itu dengan Indonesia payunan Indonesia 4 jam. Lamun di Indonesia jam 1, Arab itu baru jam 8. Terus lamun si ieu Jumatan jam sabaraha? Apa hati saya mah sudah di Mekah, sudah Jumatan tadi. Tadi kumapan acan Jumatan lagi. Indonesia jam 5, Arab jam hiji. Kata lamun Indonesia jam 4 sore, Arab garak Jumatan. Tadi ngomongna saya sudah atas Jumatan poe naon. Tapi mohon maaf, ieu teh bakal dipercaya da imang geus teu kajangkau ku otak. Iya teh teka jangkau ku otak. Lamun Pak mau dibuktikan ku ilmiah ge teu nyambung. Jadi kalau bener si iya teh udah sholat di mana? Di Mekah. Eta sholat naon? Lain Jumatan atuh. Da Jumatan ge can asup waktuna. Cenah ieu mah moal kajangkau anjeun mah baru level nage level orang biasa. Anjeun mah can makrifat, masih baru tipe syariat. Kami mah geus hakikat dan makrifat. Pan ieu teh keung atuh Pak. Padahal Rasul aja orang paling takwa dengan Allah. Bukan dengan Allah, takwa kepada Allah. Salat keneh pada bika mawat. Lamun bener Rasul teh bisa kemana-mana Pak. Seharusnya para sahabat itu tidak ada yang gugur medan perang. Geus ku Rasul langsung lep leungit. Enggak tuh Pak, Rasul leungit si Abu Jahal kerak milu perang kadaek langsung. Buktina Rasul kan dipengker ngadoa.
Malah di perang Uhud Rasul miluan, malah Rasul kena cedera. Eta teh Rasul anu paling takwa dengan Allah. Ayeuna ngobrolkeun ke Rasul mah lamun peuting cenah jiga cahaya. Tuh Pak diulang ya Pak, bakatku melebihkan Rasul yang luar biasa. Rasul mah peuting jiga cahaya. Lamun Rasul jiga cahaya peuting Aisyah moal neangan. Itu logika tuh Pak. Pan Aisyah pas bangun melarian di korehan ku Aisyah teh. Ternyata Rasul lagi sujud. Geuning Rasul tersujud. Tak ieu teh Pak hadis teh banyak makna. Satu, menunjukkan Rasul teh manusia biasa teka tempo poek. Anu kedua, ieu teh bahwa tuh suami istri teu batal ketika megang. Pan dipegang ku Aisyah. Lamun batal mah Rasul jadi batal. Rasul teh meneruskan sholatnya. Nukatiluna Bapak Ibu, tadi dialah yang jadi rame Rasul teh antara rapat kakinya dengan renggang. Ternyata di hadis yang lainnya Rasul teh renggang kakinya tuh banyak Pak. Jadi itu menerangkan titilu, menerangkan tentang posisi sujud Rasul. Nuka dua menerangkan tentang tidak batalnya suami istri. Yang ketiga menerangkan bahwa Rasul teh manusia biasa teka tempo ku Aisyah poek. Lamun tadi Rasul beranggapan juga cahaya Pak, Aisyah teh oh cenah Rasul teh ngemprai ya beres. Buktinya kan Aisyah enggak, berarti kata Rasul ge aku ini manusia biasa seperti kalian. Tapi ayah orang anu melebihkannya luar biasa. Padahal Rasul bilang kumaha? Janganlah engkau melebih-lebihkan aku seperti Bani Israel melebihkan Nabi Isa. Udah cukup aja katakan aku ini adalah Abdullah dan hamba Allah dan Rasulullah. Beres, Rasul aja yang ngomong gitu Pak. Kayak di urang dirobah ngaranna Toha jeung Yasin. Bapak kan sok sholawat sholatullah salam ala Toha Rasulullah atau Rasulullah, terus ala Yasin Habibillah tuh cenah. Jadi Yasin teh nama Rasulullah dan Toha teh nama Rasulullah. Sampai hari ini Bapak Ibu mohon maaf, saya belum menemukan dalil nama Rasul itu. Tapi di urang mah digaranan cek Rasul teh jangan seperti itu. Udah cukup katakan aku Muhammad Abdullah wa Rasulullah. Aku hamba Allah dan aku ini Rasulullah, beres Pak. Tuh Rasul wae Pak alimun. Aina anu dileuwih-leuwihkeun malah melebihi Rasul nepi ka ieu hate di ditu. Tah, ieu padalilna. Lanjut Pak. Tuh. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah dia berkata, maksud wali Allah adalah orang yang mengenal Allah, selalu mentaatinya dan ikhlas dalam beribadah. Beres Pak. Jadi disebut wali Allah mah orang yang kenal ke Allah, kemudian dia mentaati kepada Allah dan dia pun ikhlas dalam beribadah kepada Allah. Beres. Lamun hayang kapuji selain wali Allah. Beresnya. Tuh lanjut nih Pak. Dijelaskan ku Ibnu Hajar tuh Pak menafsirkan ayat ini, orang-orang yang beriman dan tidak mempercampur adukan iman mereka, berarti naon? Ikhlas murni. Tidak mempercampur adukan iman mereka dengan kedoliman atau syirik tuh Pak. Mereka itulah yang mendapatkan keamanan. Ayat tadi naon? Ayat keamanan naon? Tidak sedih, tidak khawatir. Nyambung tuh Pak. Beni, tidak sedih, tidak khawatir, non artinya aman. Tadi kan bahwa wali Allah itu tidak ada kekhawatirannya dan tidak bersedih. Berarti naon? Tenang. Tuh, itulah orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Jadi yang disebut wali Allah mah orang yang beriman dan tidak mempercampur adukan iman mereka dengan kedoliman atau syirik. Aina di urang Bapak Ibu muncullah dua teh aya nu bab syirik. Nah, jadi kieu di urang mah. Tah tinggal cek we ka dieu kana Quran, apakah yakin layak disebut wali Allah tapi Allah tinggal gitu. Nah, terus Pak, tuh, dan sembahlah Allah sampai ajal tiba. Berarti naon? Sing istiqomah. Jadi ulah syirik, tuh sembah Allah. Nah, ieu ciri-cirina apa? Ciri wali Allah yang pertama hati bersih. Berarti hasud. Kalau kita lihat di
di berita di medsos Bapak Ibu ada orang yang ceramah mengatakan dia wali Allah tapi nyinyir ka batur, kemudian mengatakan malah kata-kata yang keluarnya pun kasar. Masa layak teu nu kitu sebut wali Allah? Ibu ngomongnya abinya tuh tinggali dari Ibnu Umar, dari Abdullah bin Amr ya, berkata ditanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, manusia yang mana yang paling mulia? Ari paling mulia naon Bu? Yani ari orang paling mulia saha? Lain Rasulullah ieu mah. Iya mah para sahabat taros Rasul ai jalmi anu paling mulia teh saha? Lain ke abi lain kitu lain mah. Ieu mana teh saha? Ya jadi kieu ciri-ciri nah tuh. Ai orang yang paling mulia cek Allah saha? Orang yang bertakwa. Gitu maksudna mah lain abi. Rasul ai orang yang paling bertakwa teh saha? Buna Quran saha orang paling bertakwa? Orang yang bertakwa, orang yang paling mulia mah buka Qur'ana. Quran surat 48 ayat 13. Posisinya di ujung posisinya di ujung biar cepat. Quran surat 48 ayat 13 posisi di ujung. Inna akromakum indalohi atkokum. Ta eta tuh sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang tah itu sami gitu tuh. Rasul ari jalmi anu paling mulia teh bahasa lain Rasul aya orang bertakwa teh saha gitu atuh ieu teh. Kartos tadi anu orang bertakwa saha Pak? Wali Allah nyambung teu? Kelak ieu teh. Ibu melong ngerti. Tadi kata Quranan wali Allah itu orang yang beriman dan catat ya sing ame kerangkana tah me nyambung atuh. Kartos orang wali Allah teh orang yang beriman dan berarti orang yang takwa itu di sisi Allah orang paling rangkapkeun. Berarti wali Allah teh orang paling paham teu? Paham. Pan pengganti Rasul eta panggena. Nah, enak kieu siapa orang yang paling mulia teh? Tingali. Berarti siapa orang bertakwa teh gitu. Nah, tuh siapa wali Allah teh gitu. Nah, semua orang yang hatinya mahmum disapu, dibersihkan dan tutur katanya benar. Para sahabat berkata, Rasul abi mah tah nu ieu mah apal. Tutur kata benar mah berarti teu ngabohong atuh. Tah yang hatinya mahmum abi mah teu ngarti. Naon eta teh Rasul maksudna? Maka tuh para sahabat berkata, tutur kata yang benar kami telah paham. Tetapi apakah yang dimaksud dengan hati yang mahmum itu ya Rasulullah? Rasul menjawab, hati yang bertakwa. Tuh nyambung tadi ya. Hati yang bertakwa dan bersih. Tidak ada dosa kedoliman tadi kan, yang tidak mencampur adukan dengan kedoliman dan hasud. Tah Bapak Ibu, lamun orang masih keneh nyewa ka batur, dicek aja kira-kira ciri yang pertama masuk nggak ke dalam kategori wali Allah. Nyambung teh Bu. Ustaz si eta ya Allah da tara salatnya tapi meuli mobil akeun we atuh. Tuh ya. Nah, ieu ciri yang pertama mah jadi hatina bersih. Halo Ibu, aman Bu? Lamun ningali ka dieu asa jauhnya. Ibu tadi sepedanya, oh abi beriman yang bertakwa. Pasti lagi lu aing kesel kena ka batur. Lanjut Pak, tuh, tah ieu seringnya anu aya jalmi salat, saya tidak akan ulangnya atas imah kabugor, nu 3 kali atuh, kemudian dia nginep, pas nginep, cenaya pulan Anda itu
di Rasulullah teh dicanangkeun ahli surga, abi teh penasaran naon amalna, ya apa yang kamu lihat itulah aku gitu kan. Nah, ujungna kan kieu. Tah ujungna tuh ujungna. Cenah tuh tidak ada kecuali amalanku yang engkau lihat. Abdullah bertutur, tatkala aku berpaling pergi maka ia pun memanggil aku dan berkata, amalanku hanyalah yang engkau lihat. Berarti ikhlas Bu. Ikhlas tidak mengada-ada teu. Aman. Hanya saja aku tidak menemukan perasaan dengki jengkel dalam hatiku kepada seorang muslim pun, dan aku tidak pernah hasad kepada seorang pun atas kebaikan yang Allah berikan kepadanya. Beres. Kata Abdullah bin Amr bin As, inilah amalan yang mengantarkan engkau menjadi penduduk surga. Urang mah can bisa nu ieu teh cenah gitu. Ibu terus anu gitu teh. Ibu seneng lawan batur beunghar? Ibu sorangan ngomong asa beda. Ibu ngajak nanya dijawab sorangan. Ima kieu atuh narosna, lamun punya mantan beunghar jeung batur. Ek berbahagia teu? Wihan deui, ibu teh punya mantan, ya paham? Nah, jeung ibu mah ruksak hirup teh. Pane mah contoh mah, jeung ibu mah teh ruksak balangsak pisan. Cerai tah misalna ibunya contoh cerai, dikalah jeung batur si teh mantan teh. Ai jeung batur mah maju beunghar, ibu mau berbahagia moal. Ek berbahagia moal. Berbahagia. Ya Allah nuhun ya mantan abi beungharkeun, mudah-mudahan bisa kabi ngajak deui. Naik mobil, Ibu. Siap teh kitu. Terus pas ruksak hancur, duh ya Allah mudah-mudahan dipayukeun deui usahana. Kitu teh. Pas eta mantan hancur kumaha? Tah kawalat jeung aing ge. Kitu teh Bu. Geus beres tos. Berarti ibu jauh tina wali Allah jauh. Berarti naon? Waliku kukun. Gosok ge sana panas. Eta we contona mah, paham? Aman. Boro-boro aman Ibu. Jauh bukan. Yang kedua. Tuh. Dermawan dalam masalah dunia. Bager wali Allah mah. Padahal itu sifat orang bertakwa. Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Siapa al muttaqin ini? Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal qadiminal ghaidha wa afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Iya kan dermawan tuh. Kemudian isami tuh. Siapa orang beriman ini atau siapa orang yang bertakwa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Sami Pak. Siap bager ulah pelit. Beunang di wae ku ieu. Ucapannya selalu benar. Tuh ayat dina Al-Ahzab. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan katakanlah perkataan yang benar. Berarti orang bertakwa mah ucapannya tadi orang bertakwa itu kan wali Allah kan? Beres. Jadi teu campuran ku bohong Pak. Aya hiji jalmi heureuy wae bohong aku masuk. Kebayang teh heureuy wae geus bohong, kumaha lamun serius. Kebayangnya aya jalmi imah ngobrol heureuy bohong Pak. Kumaha lamun serius? Ieu jalmi ari percaya naon sok? Ieu mah ngobrol biasa heureuy dicampuran ku bohong atuh kumaha lamun ngomong bab serius atuh. Tuh ya. Teras rendah hati aya deui tuh tingali.
tinggal ibu. Tuh rendah hati adalah sikap menyadari bahwa batasan kemampuan diri, sikap menyadari kemampuannya sendiri, tuh ya, sehingga ia terbebas dari kesombongan, angkuh dan tinggi hati. Seorang wali, tuh tinggali, seorang wali akan membuat batasan dirinya agar tak terjerumus kepada kesombongan. Ya, mangga. Jadi someah enakeun ngobrol nage. Tuh, iya ku Ibadur Rahman dijawabna, iya Ibadur Rahman tah ieu teh. Iya Lukman wasiat ka budak-budakna. Kemudian ia juga sama tuh. Cenah kata Allah, janganlah kamu berjalan di muka bumi ini dengan sombong, karena anjeun moal nembus bumi oge jeung moal nyampe ka gunung ge. Cenah abi mah hoream ngobrol jeung si eta memang ngobrol aku jeung helikopter emang kurang luhur teuing. Eta baheula sakurang hareureuy. Hoream ngobrol jeung si eta mah jeung helikopter luhur teuing. Orang hareureuy. Nah, enggak hoream ngobrol jeung si eta mah naon kitu luhur teuing jeung helikopter. Tuh. Tah Bapak Ibu, wali mah ieu menangis di kesendirian. Ibu sok cerik tara. Sok gara-gara naon? Semoga duit beres. Siap Ibu. Jadi ciri khas wali Allah mah dia nangis di kesendirian tuh. Meskipun yang dilakukan seorang wali, kenapa amaliyah yang mulia, namun wali akan tetap mencari celah kesalahan dirinya. Tuh Pak, di wali-wali Allah mah ngomong kudu bener terus karena teteh mulia sadayana, tapi ternyata dina diri teh aya maskeun aya celah salah manehna teh, makanya dia akan menangis, ya Allah abi teh dolim keneh ya Allah karena dirinya. Tuh Ibu, meskipun amal-amal teh cenah geus luar biasa sadayana, tapi dia teh masih menemukan celah dalam dirinya teh, abi teh masih kena lemah, masih kena terjerumus, masih kena loba dosa tuh. Atasnya ieu mah bab tahajud sadayana. Tuh sayang terhadap sesama, lain bager ka batur, Pak. Urang ke mana? Ka luar agama bager, ka pengajian bubarkeun, nyambung teh, Pak. Tuh. Tingali Muhammad itu utusan Allah dan orang-orang yang bersama dia keras terhadap orang-orang kafir dan berkasih sayang terhadap sesamanya. Jadi anu disebut wali Allah mah bager ka dulur-dulurna ka sesama umat Islam, beringas tak orang kafir teu mere kesempatan. Urang kumaha? Ka mereka berkasih sayang ka sesamanya. Kata Allah kumaha cenah? Kamu tidak akan melihat orang yang beriman berkasih sayang dengan orang yang memusuhi Allah dan Rasulnya. Wihandi, kamu tidak akan melihat orang yang beriman akan berkasih sayang dengan orang yang memusuhi Allah dan Rasulnya. Mual aya nu beriman mah mual kieu gitu atuh Pak. Berarti orang beriman mah sebaliknya akan berkasih sayang kepada sesamanya, keras kepada musuhnya. Urang mah kalah berkasih sayangnya mereka. Halo, Ibu kunaon repeh kieu teh? Kan kemarin ada salah satu yang datang ke Indonesia kan? Biarkan tidak? Biarkan keun we. Naon urusan jeung urang? Ya Pak, urusan orang mah ibadah nu bener beres. Dan dia mau berkunjung ke agamanya dia memang enggak derte orang Pak, hayang ikut campur. Nah itu yang jadi masalah mah. Urang ge mungkin ada gitunya. Sok atuh mereka datang ke urang, naon atuh ieu teh ngaganggu agama urangnya tuh sami. Tah, Pak, orang-orang anu bener beriman mah moal akan berkasih sayang bersamanya, tapi keras kepada mereka ya. Tuh Bapak Ibu lihat. Tah nih Ibu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman,
barang siapa yang memusuhi wali aku, itu kata Allah, sungguh aku mengumumkan perang. Tah iya Bu. Jadi mun ibuna suatu saat bertakwa, ibuna sholat malam dan melakukan kebaikan terus-terusan, ibu teh nggak ganggu, maka kata Allah dia itu sebetulnya ngajak perang ke orang. Tuh, tidaklah hambaku mendekat kepadaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai daripada hal-hal yang aku wajibkan. Nah Bapak Ibu, jadi kalau ingin dicintai oleh Allah, salah satu yang pertama, dekati Allah dengan wajib. Tambah deui, tuh, hamba-hambaku tidak henti-hentinya mendekat kepadaku dengan ibadah sunnah. Tuh, sholat malam, deketan Allah teh. Lihat Bu, rumusnya, jika aku telah mencintainya, maka Allah pun akan menjadi pendengarannya yang ia gunakan untuk mendengar. Wajar tuh kalau hidupnya dibimbing terus. Wajar tuh kalau ucapannya benar terus. Nyambung tuh. Menjadi penglihatannya yang ia gunakan untuk melihat, menjadi tangannya yang ia gunakan untuk berbuat, dan menjadi kakinya yang ia gunakan untuk berjalan. Jadi suku mau dipakai tatajong. Tatajong untuk pukul ayana meleduk. Ya mah lempang teh kumaha cek nyantai meleduk tajong. Aya tangkal petok potong gawe jelema teh. Anu kitu teh. Aya anu jambu nu ka rada ka jalan saya teh rabut letok ibu nyuhunkeun mangga cenah aya nu kitu teh anu ngomong sorangan atuh. Tuh, Teli. Jika ia meminta kepadaku, aku pasti memberinya. Dan jika ia minta perlindungan kepadaku, pasti tadi saha anu ngalindungan anu dilindungi ku Allah. Orang bertakwa kan yang beriman. Kata Allah, aku akan menjadi pelindung orang yang beriman. Di hadis yang lainnya atau di dalil yang lain, aku akan menjadi pelindung orang-orang yang bertakwa. Benar tak Pak? Saya nanya, benar tak orang bertakwa dilindungi ku Allah? Pernah baca ayatna? Karena itu orang beriman. Pernah Allah orang yang bertakwa Allah akan jaga. Ayatnya, Sunnah Quran tamat 45 juz. 45. Surat 45 ayatnya 18. Silahkan buka dulu Pak. Al-Jasiyah. Engkau sekali-kali tidak akan bisa menghindarkan diri dari azab Allah. Ayatnya, orang-orang yang dolim akan menjadi pelindung orang-orang yang dolim, namun Allah akan menjadi pelindung bagi orang-orang yang bertakwa. Segera ayat. Benar ayat tuh. Berarti ibu ari ieu saha lamun ia minta perlindungan pasti aku. Berarti lamun ibu bertakwa tah kata Allah lamun minta perlindungan. Lanjut banyak tuh, lihat hadisnya tuh. Tuh ibu. Sami ya. Sesungguhnya orang-orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah dan dia istiqomah, maka malaikat turun. Lihat bahasanya, kamilah pelindung-pelindungmu dunia dan akhirat. Tadi kata Allah orang yang bertakwa kami akan lindungi. Berarti sifat dari wali Allah mah istiqomah. Itu ka oyageun aya urang aya arus belok, aya arus belok. Tuh. Ya sami ya. Tahu Ibu salah satunya wali Allah mah ieu. Tuh. Dia tidak pernah takut kecuali takutnya kepada Allah. Ini hanyalah orang-orang yang memakmurkan masjid-masjid Allah adalah orang-orang yang beriman kepada Allah. Tadi orang wali Allah saha? Orang yang beriman kepada Allah, benar. Nah, terus hari kemudian, hari anu percaya kepada hari kemudian saha? Beriman, serta tetap mendirikan sholat, menunaikan zakat, dan dia tidak pernah takut kepada siapapun. Tetapi takutnya hanya kepada mereka. Itulah orang-orang yang diharapkan masuk ke dalam orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Ada orang bertakwa diberi petunjuk. Nah, Bapak Ibu, jadi salah satu orang yang akan menjadi wali Allah mah, tah salah satu lagi memakmurkan masjid. Akhirnya orang jadi wali Allah ke masjid tara. Terus akhirnya dilindungi hayang, ya ku Allah teh, akhirnya teh. Nah, akhirnya ke Bapak Ibu dites sadayana, cepat diurai ketek, orang lebat teh.
jauh sih ngomong serangan jauh sih. Tah bapak ibu kayak biasa ningali lamun aya dina medsos entah itu na YouTube na TikTok bisa ada yang mengaku oh dia mau wali Allah cek we ku ieu dan ibu ulah kasarnya tuh layak tuh ngomong gitu tuh kedah kudu komentar gitu udah oh nya tos beres kita tahu sendiri hap nggak usah kieu maneh mah teu layak jauh teuing kirimkeun PowerPoint nu ieu cek Ustaz Rahmat jadi abi nu beunangna udah cukup ohnya orang terang. Bapak ibu paham? Sip. Kalau ibunya tos paham, tos alhamdulillah tamat. Capek ibu merawat. Sipnya alhamdulillahnya mudah-mudahan ya. Nah nanti kapan-kapan kita akan bahas lagi yang lagi rame-rame, terus yang lagi mencuat, kita bahas, kita luruskan sesuai dengan koridor Quran dan Sunnah ya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.